שבת דרשי. מען גרייט זיך דא צו צום הייליגן שבת, נאך אביסל, דער גרויסע מנין וואס די וואס זענען מקפיד א שעה פארן שקיעה האט מען שוין געדאווענט, אונז גיימיר זיך צוגרייטן, ס'גייט זיין דא נאך א שיינע פאר מנינים. אין גדולה כתורה אין דורשיה כישראל. Okay. דא זעהן ווי מ'קען נאך ווי מ'קען ביז ווי מ'קען גיין. Look who I met here. Okay, it's too busy now, but Sunday when we have the talk, Sunday afternoon. How's it going? I didn't see you in a couple, few weeks ago. I didn't, I didn't see you. Okay, now we're here. Okay. זייער זייער פארנומען דא, איך קען נישט האבן. What, your name is Alex, no? Oh, I remember, okay. ס'איז זייער זייער פיינע, מ'קוקט מ'גרייט דא צו פיינע גוטע געשמאקע מאכלים. וואו. Okay, לאמיר געבן א שנעל ווייז צו. ביז ווי די אויגן זעען. Main ballroom. לאמיר ווייזן דא אביסל. דאס איז וואס איז איבערגעבליבן. בעצם דארף מען עס שוין אראפנעמען, אזוי זאגן זיי. דאס איז א געהעריגע full תורה'דיגע שבת. Okay, די נעמען שוין אראפ. מען גרייט זיך שוין צום שבת. דאס איז א גאנץ שבת פארשטיי איך, מיר האבן ממתקים לכבוד שבת קודש, דאס איז אויסער וואס מען שטעלט דא אהער אלי פרידמאן מיט זיין staff אויף א ברייטן שיינעם געשמאקן אופן. וואקי עס האבן דא אויסגעלייגט אלע גדולי ישראל פון אלע זייטן אלע שיכטן אלע קרייזן. אלעס א שייכות מיט דרשו. דא פארקויפט מען כל סידור, מען פארקויפט עס און מען געט עס, וואס טוט זיך דא? כ'גלייב אז מען פארקויפט עס, ווען נישט וואלט שוין נישט געווען קיין איין שטיקל דא. אה יא, והנחה מיוחדת. גוט שבת זאגט אידעלע, גוט שבת, הייליגע שבת, לעכטיגע שבת, שלום וברוינו. מען גרייט זיך דא צום מוצאי שבת, אבער איין האלבע ווארט פון אלי, ער זאגט יעצט איז נאכנישט די צייט, באלד וועט מען האבן א לענגערע שמועס, but קודם דערצייל וועגן דעם שבת אליין, אונז דארפן האבן א לענגערע שמועס, איז דא האמיר א חבר דרשי. א גוטע וואך. וואך א גוט יאר, so וויאזוי איז געווען די שבת אבער, וויאזוי זענען דיינע ווערטער? איינער ס'איז נישט דא געווען וועט עס קיינמאל נישט פארשטיין. והא ראיה, ווייל איך ווען איך בין ווען נישט דא וואלט איך עס אויך נישט פארשטאנען. אזאנס איז נישט דא. ס'איז אנדערע מין uniqueness. קום אריין זעקסע פארטאגס שבת פרי, זאג מיר ווי דו קענסט טרעפן א בית מדרש געפאקט מיט מענטשן, דו פילסט שוין שפעט. און איך האב געזען שטייט אכט אזייגער שחרית, אכט אזייגער שחרית, פרעגסט ביסט צו? ניין, איינער קומט זעקס אזייגער פארטאגס, די פלאץ איז געווען געפאקט, מען געזיצן און געלערנט, ס'איז געווען עפעס, די גאנצע שבת, די ווארעמקייט, די דרשות, it was something, איך קען דיר עס נישט מסביר זיין, דו ביסט דאך דא געווען, יא? איך קען עס מסביר זיין? נו שוין, that's it. ס'איז נישט אויפשטיין פרי, אז זען אידן דא דרימלען אויף גמרות א גאנץ נאכמיטאג, שלש סעודות מיט coffees מיט גמרות, עס איז crazy, וויל דיר זאגן, ס'איז זייער זייער זייער, נישט דו ווייסט, מ'זעט זעט אמאל עפעס א אינגערמאן דא א גאנצע זאל געפאקט מיט הונדערטער הונדערטער אידן זיצן מ'לערנט, מ'זינגט, עס איז unbelievable, וויל דיר זאגן, unbelievable ברוך השם. לאז ווייטער גיין מיט די חברה, און צום באלד האף איך וועט זיין די פאר מינוט ווי דו זאגסט וועט עס זיין א טראפ רואיגער. זיי געזונט. Okay, דא גרייט מען זיך צו, זעסט וואס טוט זיך דא? Okay, דא בין איך אריינגעפאלן ביי די פרויען זייט, אויב מען זעט גוט ביי די טישן זעט עס אויס אביסל מער פרויעניש, אבער לאמיר זען באלד וועט זיין ווייטער. איין מינוט, די מוזיק איז דא? כ'ווייס נישט וואס דא גייט פאר, מסתם א גרויסע screen לייגן זיי ארויף דא, אה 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 עפעס זעט מען דארט. Anyways, האטס א גוטע וואך, עס וועט באלד ממשיך זיין. און דא ביי די מענער זייט, לאמיר שנעל דורכלויפן מ'זאל נישט קענען זען קיין מענטשן ווייל עס איז דא פון אלע מינים. ער איז געווען א מורא'דיגע קאפ, א מח, א שיסעכע, געקומען צום קליינעם ליל די טיש, ווי ר' דוד האט געזאגט, סוף דבר הכל נשמע את אלוקים ירא, האט ער געזאגט צום שיסעכע, מען קען האבן שאלות אויף די גאנצע וועלט, מען קען האבן חקירות אויף די גאנצע זאך, דאס איז נאכדעם ווען עס איז אלוקים ירא. פריער דארף זיין פעסט אוועקגעשטעלט אלוקים ירא, נאך קען זיין הכל נשמע, סוף דבר הכל נשמע, קען מען פרעגן אלעס וואס מען דארף, חסידים צווישן עולם, ער פון בני תורה אמיתיים, גאנצע שבת מיט וועקן דעם and see it, so I'm sure some of the questions that were sent in, מוכח פון די question itself אזא ביקוש, so we'll start with the first question and we'll ask the ראש ישיבה and then we'll go in order to the רב and myself. Dirshu London, it's written down over here, learn לכתחילה with a strong emphasis on covering ground, structured בחינות, accountability, and learning, I would call it a שטארקע בקיאות און גירסא אין די גמרא. At the same time their sons learn in yeshiva. And they're learning in yeshiva, רב שלמה פייוול, רב אליבער, רב גיפס, מ'לערנט מיט א געוואלדיגע עיון, איך ווייס ביי אונז מ'זאגט עיון, ווען we want to say עיון מ'זאגט די ברכת שמואל מיט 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 די חקירות, און ממש like like with a very slow pace, and they come home and the בי they're looking to talk it over with their father, די father בכלל לא יודע, but the father in his heart maybe believes that this is the not the real learning, the real learning is this learning up and getting the ideas. This could lead to a situation where the son does not respect completely his father's דרך הלימוד and vice versa, the father doesn't respect the sons. How does one balance out these two מהלכים and be מיישב this סתירה to each other? So let's just bring your So here is echt een answer. ברשות די ראשי ישיבה שליטא די רבנים שליטא, this entire חברה, און ברשות I'm just be מקדים, שטייט אין גמרא סוכה אין ה' עמוד ב', ר' שמעון בר יוחאי says ראיתי בני עליה מועטין. Look around, בני עליה, אמת'דיגע בני עליה, far and few, מאלף הן אני ובני מהן, און מאה הן, אני ובני מהן, ושניים הם אני ובני הן, וואס איז פשט? There are both two אמת'דיגע בני עליה אין די גאנצע וועלט, then my son and I we're the two בני עליה. זאגט ר' אהרן, I heard it in the name of the late ראש ישיבה years ago, he talks about similar ענין אין משנת ר' אהרן חלק א', ספר דברי ישראל, עניני נישואין אין מאמר ב', איז also מאמר חסיסאי. And that is that אוודאי there's not any tinge, any snippet of גאווה חלילה וחס, we're talking about בוצינא קדישא, we're talking about הייליגע תנא ר' שמעון בר יוחאי, so אלא מאי, מה פשר הדברים, what's the כוונה of the הייליגע רשב"י? זאגט דער רשב"י, even if no one in the וועלט is interested in שטייגן, לא אכפת לי, doesn't make a נפקא מינה, if nobody around, if there are about 1,000 people, I'm going to ensure that my son and I are going to be counted amongst the בני עליה. If there are about 100 נאכאמאל, then my son and I, we're going to be counted amongst, and if nobody in the world is interested in שטייגן, in being an אמת'דיגע בן עליה, doesn't make a נפקא מינה, אני ובני הן. We're going to always be the בני עליה, we're always going to be שטייגן, מחיל לחיל, like the גר"א משלי ט"ו כ"ד, if you're not שטייגן, then בעל כרחך you're going down, there's only one way up. זכריה גימל ז' ונתתי לכם הליכה מן העם למעלה to be a הולך, to be שטייגן, to be בני עליה. Since I'm sure that everyone here, ברוך השם, at this convention, ראיתי בני עליה. And they tell me there are way over 1,000 people here. So way over 1,000 בני עליה just in this one hotel over a שבת קודש, געוואלדיגע זאך, it's unbelievable חיזוק, אייבערשטער should give continued כוחות עצומות אין בגוף ובנפש to continue to שטייג, to never cease to שטייג, מחיל לחיל לעילא לעילא, as a מורא'דיגע בני עליה תלמידי חכמים עצומים עד מאוד בעזר השם יתברך. So a lot of times people wonder about the question, בקיאות, the a lot of times people, the most as we see this מצוה מצוות. Are you שטייגן me and someone שטייגן בקיאות? A lot of people show to to the sugya in the end of Brachos, Samadam, and Aleph, how the sugya in the end of כסדר קומט מען אויף מיט פרישע חידושים. דא ביי די שבת דרשי, קען זיין ס'איז א זאך וואס איז שוין געווען אין אנדערע פלעצער, קען איך נישט זאגן, איך ווייס נישט. קוק אן. די steps איז נאר פאר מענער. כ'האב נישט געטשעקט אויב ס'איז צו ס'האט זיך אריינגעכאפט דא עפעס איינער צו וואס צו נישט, I don't know. But מענער זענען דא ערלויבט. פרויען פארבאטן. יעצט האב איך געטראפן א גוט פלאץ. We have here an distinguished guest that has come with his presence to enhance our grand Melave Malka, Mr. Mark Walker, the ambassador from the U.S. State Department, who has been appointed and chosen directly from the U.S. President, Donald Trump. We would like to welcome him to come in. The last few years, the ambassador has developed a tremendous close friendship and relationship with our president, Mr. Arnasi Reb David. They actually went together to visit in Israel to the grand rabbis together. He was appointed to fight global anti-Semitism worldwide. We thank him for that. Please continue your efforts to fight anti-Semitism on our behalf, the Jewish causes. Please welcome Mr. Mark Walker, the ambassador. Thank you so much for the opportunity to be here this evening with you. I am the principal advisor for global religious freedom there in the State Department, and honored to be in the fight pushing against anti-Semitic behavior and religious intolerance throughout the world. Thank you. It's especially my privilege to be back with your president, Rabbi David Hofstadter. What a wonderful man that you have leading this organization. When I was back with, at the first time going to Bnei Brak and seeing the incredible academy there, yeshiva there, I was so impressed and immediately connected, and I believe we're going to be lifelong friends, Rabbi. כבוד האורחים המחשיבים, תלמידי חכמים, יונגעלייט, וואס מיר זענען צוזאמגעקומען צו דעם געוואלדיגן גרויסן שבת התאחדות, בראשם דער חשוב'ער נשיא, הרב הגאון, דער גרויסער מרביץ תורה, ר' דוד, השם יאריך ימיו ושנותיו. מורי ורבותי, איך מיין אז נאך אזא שבת וואס מ'האט צוגעזען, וואס איך קען אייך עדות זאגן אז קוואדער נאך פינף פארטאג זענען שוין געזיצן יונגעלייט און געהארוועט. היינט נאכמיטאג איז שוין נישט געווען קיין פלאץ אריינצוגיין אין בית מדרש אריין, און איך קען אייך איין זאך זאגן, אז ר' דוד האט מיר געמאכט אביסל שווער פילן, ווייל כ'האב אנגעהויבן צו זען אז איך מוז אסאך לערנען, ווייל כ'דארף איבער הונדערטער שאלות יעדן מיט אן אנדערע תימן, פון אלע ארבע חלקות קלאר, און איך וויל נישט זאגן אז כ'האב געקענט אלעס ענטפערן, ממילא זע איך אז איך מוז אהיים גיין מוז איך אנהייבן צו לערנען מער. על כל פנים אבער פעלט נישט אויס צו רעדן, אין אומר ואין דיבורים בנשמע קולם טייטשט די וועלט, ס'איז דא אמאל א זאך וואס איז נישט קיין געלונגענע זאך מען מוז ברענגען א גוטן רעדע, איז דא אמאל א זאך ס'איז א גוטע זאך אבער ס'איז נישטא דער זאל עס ארויסברענגען, אבער ס'איז דא א זאך וואס מען דארף גארנישט רעדן, אין אומר ואין דיבורים בנשמע קולם וכל הארץ יצא קולם. ס'רעדט זיך פון זיך אליין. יעצט רעדט מען דא פון דעם שבת, איך וויל נישט מגזם זיין, אבער באמת אריין, נישט צום גלייבן וואס אינגעלייט זענען צוקומען צו מיר ס'האט זיך אויפגעבויט אלעס. איך וויל אייך נאר נאכזאגן א ווארט וואס כ'האב געטראכט די וואכעדיגע סדרה. די תורה הקדושה הייבט אן ויקחו לי תרומה, איז דא א מדרש ווען דער רבונו של עולם האט געזאגט נעשה ונשמע האט ער געזאגט ויקחו לי תרומה און ער האט געזאגט כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. באמת'ן אריין ווען מיר געבן א קוק אין די ספרים הקדושים איז דא צו א לערנען א איד לערנט תורה אבער ווען ער גייט אוועק פון לערנען תורה פארגעסט ער עס אביסל, ס'איז דא אבער אן אופן ווען א איד לערנט תורה אפילו אין די ביזנעס איז ער מקיים מצוות לימוד התורה, אזוי ווי דער אור החיים הקדוש האט געזאגט אנו עמלים והם עמלים, וואס הייסט אנו עמלים ומקבלים שכר? זיי באקומען אויך שכר, נאר אונז באקומען מיר שכר פארן ארבעטן אויך, אזוי ווי דער טורי זהב זאגט פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אינמיטן טאג, מען האט מפסיק געווען פון לעסוק בדברי תורה, ווייל א גאנצן טאג דארף מען זיצן און לערנען. טייערע אידן, איך וויל אייך זאגן איין זאך, איך ווייס נישט צו עטס ווייסט, אבער ר' דוד האט ענק מזכה געווען אז נישט נאר ביי לימוד התורה זאל מען מקיים זיין די מצוה פון לימוד התורה, נאר אפילו ווען מען זיצט א גאנצן טאג אין די ביזנעס איז מען מקיים די מצוות עשה לימוד התורה לויט אלע מפרשים. דרשו השם ועוזו האט ער געמאכט בקשו פניו תמיד, אז מען זאל קענען שטענדיג בעטן דעם רבונו של עולם, און שטענדיג זאל מען קענען זיצן און לערנען, איז ממילא באמת'ן אריין. יומי, אלע מוסדות פון די גאנצע וועלט האבן גענומען דורך זיין זכיה, איז ווען אונז זיצט מיר יעצט דא, זיצט מען נישט נאר פאר דרשו אליין, אונז זיצט מיר דא פאר אלע חסידות'ן פון די גאנצע וועלט און פון אלע ליטווישע קרייזן וואס האבן נאכגעטון די וואס ר' דוד האט אויפגעטון און האט אראפגעברענגט דעם כלל ישראל האט ער אראפגעברענגט וואס כמעט יעדער איד האט א חלק און זיצט אלע אלע מוסדות אלעס האט אנגעהויבן צו זיצן און לערנען תורה. מורי ורבותי, טייערע אינגעלייט, מען זעט די הייליגע בני יששכר זאגט אז ווען א איד איז ווען איז ער מקיים לימוד התורה ווען ער לערנט תורה של חסד ער לערנט עס מיט יענעם אויך, נישט יעדער איינער קען זיצן און לערנען תורה מיט יעדעם איינעם, אבער סוף כל סוף זעט מען אין די חזל, תורת חסד היא ללמדה לאחרים. צו באגיטן וואס מען האט נישט קיין זאג וואס די ווייבער האבן אנגעהויבן ארויפצוקוקען אויף די מענער, ווען די מענער זענען געלאפן און געזיצן און געלערנט, איר האט א השגה וואס דאס איז? און בפרט איך קען נאך אפשר צולייגן, איך ווייס נישט כ'האב רשות פון ר' דוד עס צו זאגן, איר ווייסט איין זאך, אז די חזל זאגן, דער מחבר פסק'נט יורה דעה, סימן רמ ט סעיף קטן ג בש"ך, זאגט די ש"ך יש מבעלי בתים וואס זיי זיצן נאר און לערנען גמרא רש"י תוספות, און זיי לערנען נישט קיין הלכה, זאגט די ש"ך האט מען נישט יוצא געווען קיין שום קביעות פון לימוד התורה, די משנה ברורה אין סימן קנ ו פסק'נט עס אן קיין שום אן קיין שום מחלוקה נישט. און חוץ דעם זאלט איר וויסן אז דער חפץ חיים, דער הייליגער חפץ חיים האט געזאגט, כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן עולם הבא, זאגט ער, די משנה זאגט דאך כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, נאר דארט דער עולם הבא דויערט אסאך אסאך צייט ביז מען קומט אריין, אבער ווען איינער לערנט הלכה, זאגט דער חפץ חיים, מובטח לו מען עפנט אים שהוא בן עולם הבא, און איך וועל אייך יא זאגן, אז דאס ברענגט אסאך שלום בית אויך, פארוואס ווייל היינטיגע צייטן לערנט מען אין די עזרת נשים אין די מיידלעך school הלכות, מיידלעך קענען גוט הלכות שבת, זיי קענען אלעס. ביי די אינגעלייט די בחורים אסאך מאל לערנט מען נאר גמרא מען עפנט נישט קיין שלחן ערוך אליין, איך האב עס שוין דערמאנט אמאל און איך דערמאן עס יעצט נאכאמאל, די חזל זאגן כל הנותן בתו לעם הארץ כאילו קפצה לפני הארי, אזא עבירה צו געבן א טאכטער פאר עם הארץ כאילו קפצה לפני הארי, נאר ווען מען קומט אהיים און דער מאן זעט און די ווייב זעט אז דער מאן ווייסט נישט ווי מען מאכט א קאווע, ער ווייסט נישט די אלע הלכות, זאגט זי, משה וואס איז געשען מיט דיר איך ווייס בעסער פון דיר, וואס זאל ער ענטפערן? זאגט ער ביסט גערעכט רבקה, אבער על פי הלכה ביסטו גערעכט אבער על פי ארי ביסטו נישט גערעכט. ממילא כאילו קפצה לפני הארי, מיט דעם ביסטו נישט גערעכט. און דאס האט אויפגעבויט די ישיבה האט מתקן געווען הלכות וואס יעדער איד וואס זיצט און לערנט גמרא לערנט א צוויי דריי הלכות, און אוודאי און אוודאי וועט אונזער חשוב'ער נשיא המוסד ווייטער ממשיך זיין מיט די חיוב הלכה אויפצושטעלן ערליכע אידישע שטיבער און מזכה זיין דעם עולם אזוי ווי דער הייליגער חפץ חיים זאגט מובטח לו שהוא בן עולם הבא. אחרון אחרון מיט דעם איך שוין טאקע מסיים מיינע ווערטער, שטייט אין די תורה הקדושה, ווען די תורה הקדושה האט אנגעהויבן צו געבן די פאר כלל ישראל די מצוות עשה פון לימוד התורה, הייבט די תורה הקדושה אן כה תאמר לבית יעקב, זאגן די חזל דאס איז די נשים, איז אלע שטעלן זיך די קשיא פארוואס הייבט מען אן ביי פונקט ביי די נשים, זענען דאך פטור פון לימוד התורה. נאר ענטפערן אלע חסידישע ספרים און אלע דרוש ספרים זאגן זיי, ווייל סוף כל סוף מען זעט דאך אין די חזל, די חזל זאגן גדולה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מאנשים, הני נשי במאי זכיא באקרויי בנייהו לבי כנישתא, וואס איז פשט גדולה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מאנשים? זיי לערנען דאך נישט קיין תורה. נאר איך האב געטראכט מיט א זאך, די וועלט זאגט נאך אז א איד אריינקומט צום הייליגן בני יששכר, ער זאגט אים רבי זאגט ער, איך וויל פארן צו א רבי אויף יום טוב, אבער מיין רעבעצן זאגט מיר דו מוזט אונטערשרייבן אז האלבע שכר גייט פאר מיר אויך, פרעג איך דעם רעבן דעם הייליגן בני יששכר זאל איך אונטערשרייבן דעם קאנטראקט צו נישט אונטערשרייבן? זאגט דער בני יששכר אזוי? איר פרעגט מיך א קשיא צו זאל אונטערשרייבן? אפשר דארפט איר אונטערשרייבן פאר זי, זי האט די עולם הבא און איר דארפט בעטן א האלבע עולם הבא, פרעגט ער פארוואס? געב א קוק אן, דו פארסט אויף א שבת צו א רבי, מען טאנצט און מען געבט קוגל, מען געבט אלע גוטע זאכן דארט, זי זיצט זיך אינדערהיים און מוטשעט זיך מיט די קינדער און אלע זאכן, און זי געבט איר נאך. מורי ורבותי, איך מוז דא נאכאמאל זאגן פאר די אלע חשוב'ע נשים צדקניות וואס איך ווייס אז זענען זיך מוסר נפש פאר די מענער אז די מענער זאלן קענען גיין זיצן און לערנען אליינס, איז ממילא גדולה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מאנשים, איר ווייסט דאך אז איינער זיצט און לערנט האט ער נישט נאר עולם הבא, ער האט עולם הזה אויך, אזוי ווי רבי אהרן קאפל זכרונו לברכה האט אמאל געזאגט א איד זאל אריינקומען, ער האט געהאלטן א דרשה מחזיקי תורה, זאגט ער ראש ישיבה אויב מחזיקי תורה איז אזוי גרויס וואס איז די חילוק צווישן מיר און אייך, זאגט ער דו ווייסט וואס איז די חילוק אפשר עולם הבא מיר האבן די זעלבע אבער עולם הזה האב איך נישט איר האט עס, דער סקווערער רבי זכרונו לברכה פלעגט אסאך מאל זאגן עס קומען אריין אידן צו אים, זאגט ער איך שוין די אידן זאגט ער ווייל עולם הזה האבן זיי נישט, אפשר עולם הבא האבן זיי יא, ממילא אונז דארפן פארשטיין די אידן וואס זיצן דא און לערנען דרשי איז דאך נישטא א גרעסערע חיות און א גרעסערע טעם, אבער די נשים צדקניות זיי האבן דאך נישט קיין טעם אין לערנען זיי פארשטייען דאך נישט און דאך געבן זיי זיך אוועק. איז גדולה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מאנשים, ווייל זיי געבן זיך אוועק, נישט אומזיסט האט די הייליגע תורה הקדושה אנגעהויבן כה תאמר לבית יעקב מיט די נשים, ווייל זיי געבן זיך פאר אונז אוועק און זיי זענען זיך מקריב. אפשר מעג איך זאגן א ווערטל? אפשר מעג איך זאגן א ווערטל און אפשר מוסיף זיין אויף די ווערטער פון הייליגן ראפשיצער רב? איר ווייסט אז דער ראפשיצער רב זכרונו לברכה פלעגט דאך אלעמאל מאכן ווערטלעך. איז איינמאל געווען אז די רעבעצן, ער האט געזאגט פאר די רעבעצן, רעבעצן, די חזל זאגן אין חכמה לנשים אלא בפלך, פרויען האבן נאר קענען נאר דאס. די רעבעצן האט זיך זייער באליידיגט, וואס הייסט אין חכמה לנשים אלא בפלך, די חזל זאגן די בזכות נשים צדקניות זענען נגאלו. ראפשיצער רב האט איר געגעבן א ענטפער מיט א שמייכל, זאגט ער, איך וועל דיר יא מסביר זיין וואס הייסט בזכות נשים צדקניות נגאלו, די נשים צדקניות זענען געקומען צום רבונו של עולם, האבן זיי געזאגט, רבונו של עולם, אונז קען מען נישט אויסהאלטן, די מענער קומען נישט אהיים. זאגט דער רבונו של עולם, איך האב דיך צוגעזאגט 410 יאר. זאגן זיי, זארג דיך נישט, די קישא שיפער וואס אונז האמיר זיי געגעבן וועט משלים זיין אלעס, ממילא דאס וועט משלים זיין, אבער איך זאג עפעס אנדערש פשט, איך לייג צו די רבנים, די קישא שיפער וואס זיי ארבעטן ווען די מענער גייען צו דירשי לערנען, וואס זיי געבן זיך איבער מיט די קליינע קינדער מיט אלעס, און זיי געבן אכטונג, דאס וועט משלים זיין די גלות אויכעט אליינס, דאס וועט משלים זיין די גלות אליינס, דאס איז די געוואלדיגע זאך וואס דער זכות איז, איז נישט מער ווי איך האב אנצוווינטשן. איך מוז אנווינטשן פארן חשוב'ן נשיא, איך ווייס נישט, איין זאך ווייס איך, וויפיל געלט דער נשיא האט, איך גיי אים נישט פרעגן, ער גייט מיר מסתמא נישט זאגן אויך נישט, מסתמא נישט, איך גיי אים פרעגן, איך גלייב, איך גיי נישט איינשטעלן אפילו, איך גיי אים נישט פרעגן, אבער איין זאך ווייס איך יא, ער האט אזא גוטע investment, וואס נישט די stock market קען עס קראכן, די וועג גארנישט קען נישט קראכן, ער האט אן investment וואס ער האט אוועק געלייגט, די וועלט זאגט נאך אז ס'איז געווען דער גרויסע עושר, דער גרויסע נשיא רבי שמשון ווערטהיימער, געווען א געוואלדיגע גרויסע עושר איז ער געווען, א כלל האט אים איינמאל דער מלך גערופן, געווען זייער נאנט מיטן מלך, האט דער מלך געזאגט רבי שמשון זאג מיר דיין פארמעגן וויפיל ס'האט, האט ער אויסגערעכנט עפעס א קליינע סומע, זאגט ער ביסט א מורד במלכות ווייל איך ווייס דו האסט סאך מער געלט ווי דאס איז, ער האט אים איינגעשפארט אין תפיסה, איז שפעטער דער מלך געגאנגען אים באזוכן, זאגט ער אים שמעון, זאגט ער מיר ווי קענסטו מיר זאגן א ליגן אז דו האסט אזוי ווייניג איך קען די אלע דיינע investments וואס דו האסט, זאגט ער, אדוני המלך, דער מלך זעט וואס איך האב, דו האסט מיר אלעס אוועקגענומען יעצט, ווייסט וואס איך בין געבליבן? מיט דעם וואס איך האב געגעבן צדקה האב איך געבליבן, דאס בלייבט אלעמאל, ממילא אונזער נשיא, ער האט אוועקגעלייגט אסאך אסאך צדקה, טויזנטער צו מיליאנען צו מיליאנען האט ער אוועקגעלייגט אין investment אלעס, וואס קיינער האט נישט אזא investment געמאכט, און איך קען אייך איין זאך זאגן, איך מיין, איך בין נישט די גרעסטע, ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען אזויפיל תורה אין די וועלט וואס איז דא די לעצטן ווען דירשי האט אנגעהויבן, אין מיינע צייטן ווען איך בין געווען א בחור א יונגער ס'איז נישט געווען אזויפיל תורה, איך רעד שוין נישט אין די פריערדיגע יארן פון אונזערע טאטעס און זיידעס, דער איד האט אראפגעברענגט תורה אין כלל ישראל, כ'ווייס נישט וואסערע זכות ער האט, על כל פנים אבער ער האט א מורא'דיגע זכות, און אלע זאכן ווערן געטון, מענטשן פרעגן מיך פארוואס דירשי מאכט ער retirement, אז זאלן זיי מאכן נאך 20 מער retirement, ווייל יעדע retirement ברענגט צו נאך 50 מענטשן זיצן און לערנען, יעצט איז א איד אהיים געגאנגען דא זאגט מען פאר דעם דינער זאגט מען גלייב מיר, איך וואלט איך חלש נאך דא צו בלייבן איך קען נישט, ווייל ס'האט מיר אזוי געהויבן די כח התורה. וויל איך אים אנווינטשן אז דער אייבערשטער זאל העלפן ער זאל קענען טאקע ווייטער מרביץ תורה זיין, זאל זיין געזונט און שטארק, און דער אייבערשטער זאל האבן הצלחה פון זיינע קינדער און אייניקלעך איר אייניקלעך, און זאל קענען מוסיף זיין כהנה וכהנה, און פאר די אלע אידן וואס זיי זיצן און זיצן און לערנען, יעצט קומט חודש זעמיר חודש אדר, אונז בעט מיר דעם רבונו של עולם, רבונו של עולם מיר ווייסן זייער גוט אז אן געלט גייט נישט, ר' מאיר בשעת'ן פלעגט זאגן, צוריק פון מראסקע מויד דיין תורה איז ארומגענומען מיט געלט, ועבדך הייבן מיט דעם האט עס מאיר אזוי שטארק ליב. זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן טאקע, איך מסיים מיט א ווארט פון הייליגן ריזשינער, וואס דער ריזשינער האט זיך אמאל געטראפן מיט זיין מחותן האלפערן רב, האט אים דער הייליגער האט ער געבעטן א ברכה פון הייליגן האט דער ריזשינער געזאגט דער אייבערשטער זאל אייך העלפן און זאל געהאלפן ווערן וואס איר דארפט האבן, זאגט ער דער רבי טוט דאך נישט בענטשן, דער רבי איך וויל נישט האבן א חב ש וואס איז, זאגט ער, ווען איך זאל נאר בעטן וואס איך האב געבעטן, איך האב קיינמאל נישט געחלומט איך גיי זיך משדך זיין מיטן רעבן אליינס, איך וויל בעטן אויף וואס דער רבונו של עולם וויל, האט מען מיט דעם געטייטשט והשיאנו ה' אלקינו את ברכת פניך לחיים ולשלום כאשר רצית, אונז ווייסט מען נישט וואס צו בעטן, וואס איז גוט פאר אונז, אבער אזוי ווי מען זאגט פון הייליגן שינאווער רב, מ'האט גוט אויסגעבעטן, א איד ווייסט קיין, אבער אידן דארפן פרנסה, אידן דארפן שידוכים, מען דארף זיין געזונט און שטארק, און ביי פאר קבלת התורה זאגט נאך פון שנאבל המגיד האט ער געזאגט רבונו של עולם, פאר קבלת התורה זענען אלע געווארן אויסגעהיילט, אזוי ווי דער מדרש רעכנט אויס די הינקעדיגע די קרעצעדיגע, ס'איז געווען געלט, מען האט געהאט ביזת היום, קימי וקיבלי מה שקיבלי כבר, זאל מען זיין געזונט און האבן געלט און נחת און פרנסה, און דער אייבערשטער זאל מען זוכה זיין צו רפואות מיט ישועות, צו די גאולה שלימה מתוך רחמיו וחסדיו והשפעות טובות. דא האב איך אים געכאפט. פאר עפעס א reason קען ער נישט זיין אינעווענדיג, לאמיר נישט אריינגיין וועגן דעם. שלומי! א גוטע וואך, האסט מיר געזאגט איך קען קומען צו דיר פלוצלינג, דאס טו איך יעצט. וויאזוי איז געווען די שבת? איך וויל עס לייג עס אראפ מיט דיינע ווערטער. איין מינוט. לאמיר זען ווי די חברה זענען דא. נא! וואס גייט פאר? וואס גייט פאר? וואס קען מען דארף עס ארויף געהעריג ס'זאל אריין קליקן. אזוי, פיין, beautiful. שלומי. נו. דו ביסט דאך, ווי לאנג ביסטו שוין מיט דעם מסגרת? דו האסט דאך, דו ביסט דאך full of, full of תורה. לאמיר שוין רעדן פון מיר יעצט. okay, נו. so basically די שבת איז געווען א מורא'דיגע surprise, א מורא'דיגע חידוש, because אייביג האב איך געוואוסט מענטשן, ס'דא מענטשן וואס ווייס זיי ארבעטן, זיי לערנען אויכעט. די דא די שבת האב איך אויסגעפונען אז basically מענטשן זיי לערנען, דאס וואס זיי טוען, זיי ארבעטן אויכעט. איך וואלט נישט געגלייבט ביז איך בין דא געווען. מען געזיצן ביי א קידוש נאכן דאווענען, האט זיך אראפגעזעצט אזוי 10 אינגעלייט ביי א קידוש, literally יעדער האט גערעדט פון לערנען, מען האט גערעדט פון, די גמרא זאגט אין יבמות ק"ז, די גמרא ברענגט אראפ א אנדערע מסכת, מען האט געלעבט, מען האט אריינגערעדט, מען רעדט אינגעלייט וואס ארבעטן און לערנען. געהעריג. ס'איז געווען א unbelievable זאג מיר דעם experience. אמת שלומי, דו האסט געטראכט אדער געהאפט צו הערן עפעס נייעס פון איראן דארט ביי די טיש, אדער? איך האב נישט expected גארנישט, איך קום אלס א גאסט. צו זען וואס דא גייט פאר. ס'איז unbelievable. ביסט גערעכט, יעדער, אבער נישט, ווי דו ביסט געווען איז געווען איין ווינקל, דו ווייסט אז דא יעדע טישל האט זיך געהאט זיין group. יעדע טישל האט מען גערעדט פאר לערנען, ס'איז געווען דרשות, ס'איז געווען, די יונגעלייט האבן זיך אויפגעשטעלט רעדן, מענטשן, ס'איז געווען אזוי ווי random יונגעלייט, זיך אויפגעשטעלט, יעדער געגעבן זייערע experiences. Unbelievable וואס points וואס יעדער האט ארויסגעברענגט פון זייערע זאכן. אונז האלט מיר שוין דא אזוי אינמיטן מלוה מלכה, דו עסט דא, אבער האסט זיך געווען אביסל, וואס האט ער געכאפט, וועלכע point פון די ראשי ישיבות? כ'מיין עס איז נישט געווען אזויפיל חסידישע, אבער לאמיר נישט אריינגיין אין דעם, but וואס איז מיט, וואס איז מיט, וואס האסטו געכאפט דארטן? ס'איז א line וואס דו געדענקסט? ס'איז זייער אסאך הרב points. שטיינמעץ האט גערעדט זייער ווילדע, אסאך גוטע points, מיינסטו? מיך האט געפאלן זייער שטארק א אינגערמאן, א plain אינגערמאן האט זיך אויפגעשטעלט רעדן, און ער האט זיך basically, ער האט ארויסגעברענגט א point, איז מ'רעדט צו א אינגערמאן, א plain, א געהעריגע plain אינגערמאן, לערנט שוין שיינע פאר יאר דרשי. קודם איינער וואס לערנט איז נישט plain, נו next. so האט ער ארויסגעברענגט א point דארטן, ער זאגט אז, וואס האט ער געזאגט? אה, so ער האט געזאגט basically אז ס'איז וויאזוי, ער האט געפרעגט די עולם וויאזוי קען מען געדענקען לערנען, ס'איז זייער שווער צו געדענקען לערנען, האט ער ארויסגעברענגט א זייער גוטע point, whatever וואס ס'אינטערעסירט דיך, anything וואס דו האסט interest, דאס גייסטו געדענקען, ס'קען זיין א מענטש וועט דערציילן א גאנצע מעשה, און יעדער וועט אויפ pick ן זיין point, א ביזנעסמאן וועט אויפ pick ן א ביזנעס point, א ביזנעס advice, יעדער יעדער טרעפט זיין interest, דאס וואס מאכט גענען געדענקען, א אינגערמאן וואס ליגט אין לערנען האט ער געזאגט, געדענק לערנען ווייל דאס איז זיין interest, so האט ער געזאגט אפילו לאמיר זאגן אונז זעמיר נאכנישט דארטן, but at least ווען דו זיצט און לערנסט די די לערנסט האסט דאך anyways א שיעור, at least געב attention פאר די תורה, געב attention, לעש אויס דיין phone, לייג אריין דיין interest אין די שעה וואס דו לערנסט יא, אזוי וועסטו אסאך קענען געדענקען און האבן אסאך א געשמאקערע point אין תורה. און נישט נאר דאס, געווענליך ווען מען טרעפט עפעס אין גמרא וואס אינטערעסירט דעם מענטש, כאפט ער יענע שטיקל אויף גוט. so מען מוז נישט געדענקען די גאנצע. איך געב פשוט חיזוק אביסל פאר דער, ער געדענקט עס, ער ווייסט, פאר אים, ער לעבט אין תורה, דער רעדט צו הרב שטיינמעץ. ניין, ס'איז געווען א צווייטער, ניין, נישט ניין, איך רעד פון א צווייטער, יא יא יא, דאס זאג איך. okay, ער רעדט פון זיך, זיין experience. כ'זאג דאס. שלומי, ווען שטעלסטו דיך אויף רעדן? okay, קודם הייבן מיר עס אן דא. לאמיר נישט רעדן יעצט פון מיר, okay, זיי געבענטשט. איין מינוט, וואס טוסטו מיט דעם איד דא? דו כאפסט דיך מיט מיט שלומי? מודה, 100%. שלומי א גוטע וואך. thank you, ווען זיי הייבן מיר אן דעם געבענטשט. שיעור? וואס? זיי דו האלטסט געבענטשט. שוין לאנג אינמיטן, שוין יארן. שבת דרשו תרומה תשפ ו, אונז זוכן מיר דעם דרשו איד, ווי אלע אידן זיצן און לערנען, און דא האבן מיר אונז געכאפט דעם דרשו איד. ר' דוד! וואס מאכט מען? דו ווייסט, איך האב שוין געהאט אסאך אינטערוויוס וועגן די דרשו איד, ווייל איך האב עס אליין שוין געליינט, איך געדענק שוין נישט וואס ס'איז אבער געווען, וויאזוי איז אנגעקומען די געדאנק, די ווארט וואס האט געכאפט, ווייסט, איך בין דא געקומען, די ערשטע פאר שאלות איז מיר געווען כסדר דרשו איד, צו איך בין א דרשו איד, יא יא. איך האב מיך שוין געמוזט אביסל. בקיצור לאמיר נישט רעדן פון מיר יעצט, וויאזוי ביסטו אנגעקומען צו די. ס'איז עס האט אויסגעקוקט אזוי גרינג, היינט ווען מ'טרייט מיט מאכן נייע אזעלכע זאכן זעט מען אז ס'איז נישט אזוי גרינג, באט בשעתו איז געווען אזוי סימפל, דאס בלאנגט עס, א דיש ווי. באט לאמיר גיין יעצט אריינשפרינגען אינעם שבת, ווייל דא זעמיר אונז יעצט. יא. סאו דארף מען דאך האבן א גאנצע שמועס וועגן דישי אליינס, באט איינס אויף אמאל, דישי שבת. די שבת, דא קומט מען זיך צאם, און מ'דרייט אן די עולם, יא, מ'דרייט זעט אן זיך דעם אלעס עולם, קלאפט דא, יא יא יא, okay. מ'הערט. מען דרייט אן דעם עולם צו לערנען. ווער ס'איז דא גייט אהיים און מוז זיך נעמען לערנען, אדער מער ווי ביז יעצט, אדער שטערקער ווי ביז יעצט, מער טיף, מער באיכות. מען ווערט אזוי אנגעדרייט, אלע דרשות, מען האקט. די חברה, מען באקומט עפעס א מין drive, דאס איז אויך א בחינה פון תורה, די השקעה פון זיך אנגרייטן צו לערנען. דאס איז א שבת הכנה לקבלת תורה. ווייסט אן אינטערעסאנטע זאך וואס האט מיר געכאפט? דאס איז וועגן זיך איך קוק עס אן by the way, ס'איז דא נאך. פשטים, מ'וועט באלד רעדן, לאמיר הערן וואס דו האסט געכאפט, נו. יעצט, איך וויל נישט זאגן וויפיל דרשות איך האב מיטגעהאלטן, ווייל ס'איז נישט געווען אזוי פיל, שוין לאמיר, לאמיר, because ס'איז געווען א גאנצע שבת איז געווען דא, נישט געשלאפן, ווי קען מען שלאפן אפילו אזא שבת, אבער מ'האט געלערנט, מ'האט געזען אידן לערנען, אבער איך בין אריין געגעבן, איך האב געעפנט די טיר ביי הרב גיפס, וואס האט ער געזאגט? אז דרשי'ס ציל איז אז יעדע ליידיגע מינוט וואס א איד האט זאל זיין אין תורה. גאנץ א גוטע הגדרה, ניין? ווייל ער האט גערעדט, ס'האט אויסגעזען ווי ער האט גערעדט פארדעם, פון וויפיל מסגרת עס איז דא אין דרשי אליינס, עיון תורה, קנין תורה, הלכה, יעצט זעה איך שוין דא ירושלמי אויך, ווען האט מען אנגעהויבן ירושלמי? שוין לאנג? מען ענדיגט שוין באלד. ווי קום איך אן דא? ירושלמי מיט בבלי צוזאמען, מען לערנט א בלאט ירושלמי בבלי און מען גייט נאכדעם זען ירושלמי אויף די זעלבע בלאט. ס'איז נאך א זאך. אבער אין ירושלמי איז עס נישט אלעמאל די זעלבע. כ'ווייס, אבער זיי זאגן מיך מען טוט עס. וויאזוי מאכן זיי דאס? I didn't know, כ'האב נישט געוואוסט. דו ווערסט אפילו געוואר חידושים. אבער וואס דען? פאר דעם קום איך. דו ווייסט איין זאך, איך זעה דיר, אלי פרידמאן, איך זעה די אלע וואס ארבעטן דא, זיי ארבעטן געהעריג ווייל מען ארבעט, אזוי ווי איך בין געקומען דא האט מען גערופן, מיינט עס אז איך גיי אויך זיין די נעקסטע מאל, ווייל יעדער וואס ארבעט דא קומט אריין עפעס. אלי האט זיך, אלי זאגט אז ער לערנט דא מיט די יומי, ער זאגט אז זיין זון האט געשריבן עפעס א דעה, האסט געהערט זיין דרשה? איך האב נישט געהערט, די דרשה האב איך אביסל מיטגעהערט פון די ווייט. איך כאפ נישט, זאל איך געבן א דריי אויס? איך ווייס נישט. יא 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 יא. ניין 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 ניין, זיי ווילן נישט הערן. איין מינוט. so דוד, איך וויל נישט זאגן וויפיל, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, איך זאג נישט וועלכע דרשה איך האב יא געהערט נישט. הרב שטיינמעץ האט דא גערעדט זייער שיין. ר' מעכל, די סקווערע דיין. סקווערע דיין אין בארא פארק. הרב הגאון. ער איז דאך א גרויסער גאון, א תלמיד חכם, ער ווייסט צו ענטפערן, א פוסק, צו ענטפערן אזעלכע שאלות, און ער גערעדט זייער שיין, ער האט באמת ארויסגעברענגט זייער שיינע גוטע זאכן, איך מיין, איך האף אז די פרויען האבן עס געהערט. כ'מיין אז כ'מיין אז זיין דרשה האט מען געבראדקעסט. יא יא יא, זייער שיין גערעדט, די פרויען די חיזוק וואס זיי האבן, ער לייגט עס אפ מורא'דיג שיין. ווייסט וואס ער זאגט בעיקר? ער לערנט אויס די פרויען אז מען דארף געבן כבוד פאר די מאן פארן לערנען. די מענער דארפן כבוד, לאמיר זיך נישט אויסרעדן, יא? וואס? ער זאגט זיי געבט כבוד פאר די מאן, whatever. אבער דער אמת איז ער לייגט עס גוט אראפ גראדע, ער האט געזאגט אז זיי געבן אטאמאטיש כבוד. זיי זעען, וואס הייסט? א פרוי וואס זעט די מאן זיצט און ווי גיי ווי יאגסטו אויף וואס? מען זעט די שבת אנגעפילט, ווייל וויפיל צייט, אינמיטן די וואך האט מען נישט אלעמאל צייט, מען דארף קענען בחינות, ס'איז א גאנצע ליסטע פון זאכן וואס מען דארף נאר פאר איין. האסט געהערט וואס ער האט געזאגט וועגן די marketing? יא יא. האסט געהערט? זייער גוט געווען. ער זאגט אז די דארף מאכן ווי מער ads. ער זאגט דארט מידיע זאל מאכן ווי מער ads אז ס'זאל זיין ס'זאל זיין ווי מער ווייל יעדע ad ברענגט 50 לומדים זאגט ער. יא יא. אונז ווייסן מיר דאס. פון הרב הגאון די סקווערע דיין אז דארט מידיע זאל מאכן ווי מער ads. ער פארשטייט צו marketing. so דאס איז וויכטיג, און מ'זעט טאקע, לאמיר טאקע ווייזן אביסל וואס marketing איז דא. מ'זעט די אלע לומדים. ס'איז עכטע pictures, וואס? ווי אלע האבן געלערנט דישי? דאס האבן אונז געגאנגען כאפן, דאס איז געווען אין געוויסע פלעצער אין בארא פארק און אין וויליאמסבורג. אה, זייער שיין, קוק עס אן. היינט קען מען דאס שוין טון מיט AI לכאורה. דאס האבן מיר געטון נישט פאר צוויי יאר צוריק ווען ס'איז נאכנישט געווען AI, דאס איז עכטע pictures. so מ'פילט ווען מ'זיצט דא פילט מען ווי די אידן זיצן און לערנען. ס'געבט עפעס א. וואו, דו ווייסט, איך האב געזען די שטיקל פלאץ שבת, ווייסט נישט באמערקט. יעדע יעדע ווינקל איז געווען פול מיט אידן אין לאנדאן א גאנצן טאג צופרי, ווייסט איך קום אזוי נאך די סעודה און איך זעה די ווייסט מ'גייט זיך אביסל אראפלייגן שינה בשבת תענוג, נישט קיין מעשות, די ווייסן אז עפעס איז דא מיט שיען לערנען יא, איך ווייס נישט וואס, בשבת תענוג. so אבער דא אין דעם בנין דא, ווייסט דא אויבן ווען יעדער יעדער דאס איז זייער איינע פון די באוויסטע iconic וויאזוי זאגט מען אייקאן פון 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 ארמון, די gazebo, gazebo, דא האט דער עולם געזיצן און געהארעוועט. יעצט כאפ איך וואס, האבן זיך געשפירט אזוי היימיש. נישט נאר דא, מ'האט געלערנט איבעראל. דא איז געווען אבער געשטאפט, נישט געקענט אריינקומען. בקיצור, דא קומט מען אהער און מ'גייט אהיים אנגעדרייט, און נאכדעם דא אידן וואס זיי באקומען חיזוק פון דעם, פאר צוויי יאר נאכדעם, זעהן אז זיי פלייסיג, זיי מיט די ווייבער זענען זיי מחזק. נאר ווייל זיי זענען דא געווען שבת. דער אייבערשטער זאל העלפן, עס קומט יעצט נאך גרויסע זאכן, יא, בעזר השם. דרשו השם ועזו בקשו פניו תמיד, געדענק, אלעס די אייבערשטער, מען דארף זוכן דעם אייבערשטן דורך די תורה, דורך דאווענען, דורך לערנען, דורך אלע גוטע זאכן. איין זאך נאך, I'm sorry, איין זאך, איין זאך, יא יא, איין מינוט. הייבט אן עמוד יומי, יא יא. ער ארבעט, ער וויל נישט, ניין ניין ער וויל נישט, ער וויל נישט, איך ווייס, ער לויפט אוועק, קוק ווי ער לויפט. ער ארבעט אבער שווער, אבער עס איז נאר איין זאך, מען ארבעט, גייט עס נישט צוגרונד. יואליש, מען הייבט אן עמוד יומי, יא? איך ווייס, אבער די חברה האבן עס געזאגט ביי MDY שבת האבן זיי עס אויך געזאגט. שוין לאמיר. ניין ניין יעצט אבער דו ביסט אבער נישט געהאלטן קיין דרשות. איין מינוט, די דרשות איז נישט די point, איך האב געהערט גענוג דרשות. דא איז דא הצלחה בסייעתא דשמיא. אמן אמן. א גוטע וואך אלי, א גוטע וואך מוצאי שבת דרשו תשפ"ו. א גוטע וואך. זאג מיר, דו קענסט handle ען אזא זאך יעדע יאר? ס'איז גוט אז ס'איז יעדע איינמאל אין צוויי יאר. ווען דער אייבערשטער שיקט קען מען עס handle ען בעזהשי"ת. בעזר השם, דו handle סט זיך עס יעדע וואך. ס'איז יעדע וואך איז נישט וואס די וואך. די amount of מענטשן קיין עין הרע, די amount of changes, די amount of זאכן וואס איז פארגעגאנגען 24 שעה איז not every week, but ברוך השם האלט שוין. וואו די דאווענען אינעם tent, די טויש, ווי לאנג איז עס געווען? פופצן מינוט? thirteen minutes. thirteen minutes. נישט געקענט אנכאפן, ס'איז געווען שבת. That's right. ניין, האסט געהאט א נארמאל האסטו געהאט דארט. יא, ברוך השם. הודו להשם. so ווי הייבן אונז אן? זאל מען רעדן פון וויאזוי ס'איז געגאנגען די גאנצע prep? ווי וויפיל חדשים? יא דאס יא, לאמיר אפאר קליינע נקודות, נאכדעם וויל איך אריינשפרינגען אין דרשו בכלל. וויפיל, פון ווען ס'האט זיך אנגעהויבן, ווען, מיין. ס'איז אפאר חדשים ארבעט, בכלל אויפן פלאנען וואס מ'וויל טון, וועלכע וואך מ'וויל עס טון, וויאזוי מ'וויל עס טון, און איינמאל מ'מאכט עס שוין יא, איינע פון די שווערסטע parts איז צו קענען accommodate ן די מענטשן. ס'איז א beautiful האטעל, ס'איז א גרויסע האטעל, אבער ס'האט א amount פון rooms, ס'האט 450 rooms, און די demand פאר דעם איז סאך מער. so די ערשטע זאך איז מ'האט ארויסגענומען נאך א האטעל אין Marriott וואס איז א forty five minutes walk, און ס'איז שווער צו גלייבן but למעשה געווען איבער הונדערט couples האבן גע walk ט 45 מינוט אהין און צוריק צו קענען מיטהאלטן דעם שבת. so אין אנדערע ווערטער איז די אלע אידן האבן געדארפט עסן דא, accommodate ן דא פאר זיי צו דאווענען, פאר די פרויען, פאר די מענער, מ'דארף האבן עקסטערע babysitting דארט פאר די babies, so ס'איז געווען א literally צוויי conventions אין איין וואך. און דאס אלעס ליגט ביי דיר? אין אנדערע פלעצער, און דער אייבערשטער פירט דאס וועלט, יא, so ס'וואס, it was, it's a tough, ווייל ס'איז די איינציגסטע שבת וואס איך האב אזא זאך אז מענטשן קומען, besides וואס ס'איז דא, קומען צו walk ן, ס'אינוואלווד security, ס'אינוואלווד security א גאנצן וועג, קיינער האט נישט גע walk ט אליינס, security באגלייט א גאנצן וועג מיט cars. מען דארף האבן מענטשן, איינער קומט פרייטאג צונאכטס צו זוכן די ווייב, די ווייב איז שוין דארט, די ווייב איז נישט דארט, ס'איז געווען security דא, security דארט. ס'איז זייער אסאך details involved logistics, besides, מ'ווייסט אז יעדער איז אין איין בילדינג, דאס איז עס. so ס'איז די part אליינס איז א שטארקע זאך פאר זיך. I mean, דו האסט געדארפט צושטעלן, דארט איז מסתם געווען אויך עסן מיט פאמיליע גלייב איך. עסן מיט אויך אונטער די טערמעיל דארט איז געווען די staff, דא מענטשן זענען נישט אהערגעקומען, למשל staff וואס זענען photographers video guys זענען דא געווען מוצאי שבת, און פרייטאג ביז זמן דארט געגעסן שבת, האט מען עקסטערע בית מדרש פאר תורה מיט עסן, קיצור ס'איז א עקסטערע convention פאר זיך געווען דארט, ברוך השם. דאס איז איינע פון די גרעסערע נומבער, ס'איז די גרעסטע שבת אין דעם בילדינג. ס'איז נישט דא נאך א שבת אין די amount פון מענטשן וואס איך ווייס, again ס'קען זיין ס'איז דא but איך ווען איך בין דא, פון די amount of שבתים וואס איך בין דא, נישט דא קיין שבת וואס האט די דרייצן הונדערט מענטשן full. דרייצן הונדערט מענטשן קיין עין הרע, דאס אלעס די עסן איז יא געווען דא. יא אבער מ'איז צוטיילט אין זיבן ballrooms. זיבן פלעצער? כ'מיין פיר. זיבן פלעצער, מ'האט געגעסן אין די main ballroom האט מען געגעסן couples, אין די wave ballroom האט מען געגעסן couples, אין די tent האט מען געגעסן men only, outside די Crown ballroom האבן געגעסן די פרויען only, אין די Holiday Inn האבן געגעסן הונדערט babysitters, און אויפן צווייטן שטאק האבן געגעסן צוואנציג families רבנים, חלקת רבנים, so דאס איז plus האט געהאט מיין staff האט געגעסן עקסטער, so רעד דא פון יא, קיין עין הרע. so, דאס איז א מיט הצלחה ווייטער. אמן. די tent איז געווען, איז א זאך וואס זיי שטעלן נישט אויף, דאס איז, איך געדענק נישט קיינמאל קיין tent אין די פלאץ, כ'בין שוין געווען ניין, דאס בויט מען אויף. דאס איז צוויי וואכן ארבעט, דאס איז, דאס בויט מען אויף, דאס מ'לייגט tent, heating, floors. so דאס איז, דאס באלאנגט נישט פאר די בילדינג, דאס בויט מען אויף יעדעס מאל. ווער איז, ווער איז, ווער נעמט care פון אזא למשל די, די, די מזרח וואנט דארט, איז געווען א עקסטערע ארבעט פאר זיך. so ס'איז דא דארט מידיע געמאכט די marketing, און שיע מלמד קעגן אים פון אויפהענגען די signs, so איך ווייס נישט אויב מ'מערקט די גאנצע road פון דא ביז די מערדער געווען פול מיט signs, מיט directions, מיט. כ'האב געזען דא פרייטאג האב איך געזען אז די map אויפגעשטעלט איז נאכנישט געוואוסט פון די גאנצע. יא ס'איז אסאך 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 ארבעט ליגט דא ברוך השם. קיין עין הרע. איך האב געהאט איינער, איך האב ארויפגעלייגט אויף status געהאט אז ס'איז נישט אז ס'איז נישט available ס'איז שוין נישט דא, א וואך וואך פארדעם איז, correct. כ'מיין ס'איז עפעס אויסגעגאנגען ממש גוט. נישט שוין צוויי וואכן, איינמאל זיי שיקן ארויס די applications א וואך א האלב נאכדעם איז שוין נישט דא גארנישט געווענליך. איינער שיקט מיר אריין וואס הייסט איך האב ממש א וואך צוריק, און איך א רגע וואס ס'שטימט דאך נישט. מעריאט איז נאך יא געווען available. מעריאט האט מען געוואלט מען לאזט אויף אביסל לענגער. by the way פון דא ביז די מעריאט איז נישט דא גארנישט קיין שום האטעל? Nope, ס'איז דא איינס אינמיטן but ס'איז זייער א שוואכע פלאץ. Wow. זייער שוואך. Okay דאס האבן מיר גע cover ט basically. וואס אגב דו האסט גערעדט שבת און איך בין אנגעקומען אינדערמיט האב איך געזען אז דער עולם האט זייער הנאה געהאט. So איך האב מיך אויך פארשטייט זיך צוגעשטעלט אבער ס'איז נאר געווען ממש א מינוט האב איך נאר געהערט. וואס איז געווען דארט עפעס קענסט עפעס נאכזאגן עפעס איין זאך וואס זייער גוט, דו דארפסט האלטן נאך קידוש פאר דעם, נישט נישט דריי פארטאגס, נאך קידוש קען איך איבער. אבער ס'איז זייער דאס איז א גוטע idea דאס בכלל מענטשן לייגן דערציילן זיי. יא, האב איך אריינגעשלעפט אינמיטן האלטן seven טשולנט זאל איך אויף רעדן דא, וואס איז געווען צום איך געדענק איך האב דיך מיטגעהאלטן נאך פארן דאווענען האט ער געזאגט אז מען דארף די. איך האב געענטפערט א ניין דעמאלטס. ער האט געזאגט אז okay. איך האב געענטפערט ניין דעמאלטס. און ער האט יא יא, איך האב געזאגט איך קריך אראפ, but למעשה נאך אפאר מאל קידוש מאכן בין איך ארויפגעגאנגען. אגב, איך האב דא מענטשן, איך ווייס נישט, מסתם האסטו נישט געזען, משה ליזער ליבערמאן, דער שרייבער אין די מאמענט, ער האט, מ'האט אים אויך געשלעפט און ער האט זיך געבעטן לאז מיך אראפ, באפריי מיך האט ער זיך געבעטן. אבער ניין יענער האט גאנץ גוט געמאכט משה טייטל, הרב משה טייטלבוים. ער קען עס גוט, וואס זאל איך דיר זאגן, איך ווייס נישט צו ער, אין sales מיין איך אז ער וואלט געווען גאנץ א גוטער salesman, אבער קענסט לערנען. ער האט אים ארויפגעלייגט, עס איז געווען א גאלדענע דרשה. כ'האף כ'וועל מיט אים אויך קענען עפעס אראפכאפן. און ס'איז זייער אינטערעסאנט צו הערן פון פערזענליכע מענטשן זייער איבערלעבעניש, אבער לאמיר טאקע קומען צו דיר יעצט, דאס, נו whatever דו האסט גערעדט דארט האסטו גערעדט דארט, יעצט לאמיר אנהייבן דא, ווי ביסטו טאקע אריינגעקומען, דו זאגסט אז דו האסט אנגעהויבן די דרשי. יא, איך האב אנגעהויבן דרשי פאר פיר יאר צוריק, די מעשה איז איך האב געמאכט דעמאלט א שבת דא, און איך האב realized, אסאך מאל אין געמיינד ארבעט עס, לערנען באלאנגט פאר די אידן זיצן אין כולל, אדער איז דא א שיעור צופרי, איז א שיעור ביינאכט, בקיצור אונז טרעפט מען א וועג ארויס אז פארוואס אונז דארף מען נישט לערנען. איך בין אנגעקומען פיר יאר צוריק, איך בין אנגעקומען שבת צופרי five thirty אין די morning, איך walk אריין אין דעם פלאץ דא, איך בין צוגעוואוינט five thirty שטיל דא, אלע די אהבת קדימה שבת זענען די זיידעס, דעמאלטס איז די עולם שוין אויף ווייל זיי קענען נישט שלאפן, but א רעגולער שבת פינף דרייסיג נישט האלט מען נאך אינמיטן clean ען פון די נאכט פאר דעם, ס'איז טויט. איך בין אראפגעקומען סתם אויף five thirty, איך קום אראפ און די פלאץ איז געווען jammed, געפאקט, און איך רעד נישט יעצט פון קיין רבנים קיין ראשי ישיבות, plain ע יונגעלייט וואס האבן ביזנעסער, plain אינגעלייט וואס זענען ארבעטערס, plain אינגעלייט וואס זענען פונקט ווי מיך און דיך, און איך זעה די חברה ס'איז א גמרא אין לערנען. פאר מיר צו געבן א שטיקל שאקל, ווייל ווי נישט ווי, ווייס איך כאפט מען ווי בין איך. So צו מיטהאלטן אלע שיעורים וואס דארף וואס דרשי האט אלץ איז פון יעדע angle און און ס'דא דא אידן וואס האלטן מיט יעדע וואס די וואס זיי לערנען, צו ס'איז דף היומי צו ס'איז עמוד יומי צו ס'איז הלכה צו ס'איז ירושלמי בבלי, איך געדענק איך ווייס אפילו נישט וויפיל דרשי האט, איך בין נישט אין דרשי, so but I know they have in every angle אין תורה איז דא עפעס אין דרשי. But כ'האב דעמאלטס אפגעמאכט ביי מיר עפעס וויל איך זיין א חלק, so דעמאלטס האט זיך געעפנט עמוד יומי, ברוך השם עמוד יומי איז איז סאך גרינגער, נישט די גרינגסטע, ס'איז נאך אלץ א, ווי זאגט מען, it's not about די עמוד, it's about די יומי. אה, דו האסט יעצט געכאפט דיין ווארט פון כ'דענק נישט וועם כ'האב עס געכאפט, הרב סטעפאנסקי. But ברוך השם, I can say, אז פון די יארן האב איך געהאט איין period אין life וואס איז געווען לעצטנס וואס איז געווען א שטיק צייט וואס כ'האב נישט געקענט מיטהאלטן די שיעורים, ווייל ס'איז געווען א וואך כ'האב נישט געטארט לערנען, א וואך כ'האב נישט געקענט לערנען, so I was disconnected פאר צוויי וואכן, but other than that ברוך השם I'm behind מיט אביסל, but ברוך השם נישט איבערגעגאנגען קיין טאג, כ'מיין אזוי וואס כ'האב נישט געלערנט די עמוד, and it feels very good, it feels very good ברוך השם, סיי ס'פילט זיך גשמיות'דיג גוט, forget about די רוחניות'דיגע חלק, וואס מיין פארשטייט זיך די רוחניות'דיגע חלק, but ס'פילט זיך גוט, כ'האב א שיעור יעדן טאג, כ'לערן דעם עמוד ברוך השם, און ס'מאכט מיך אסאך אסאך I feel a part of א פלאץ וואס טויזענטער אידן האלטן מיט און ס'איז it's mind boggling צו זעהן אזא שבת וואס האסט געזעהן דא, נישט די נישט די ס'איז אזא healthy energy, מענטשן דרייען זיך ארום מיט א צופרידנקייט, איך קען דיר זאגן איין זאך, אויף א שבת טיש קען איך זאגן איין statement, איך גיי ארום אסאך, אבער ס'איז די לכאורה די איינציגסטע שבת וואס איז דא zero demands, נישט דא קיינער וואס ער בעט א שבת דא עפעס, איך רעד נישט א זאך וואס ער דארף האבן א טיש אדער ער וויל האבן א פריז ווי איז דא coffee, but ברענג מיך, טו מיך, מאך מיך, האסט נישט נאך, האסט נישט פון, יעדער איז צופרידן דא, מען דרייט זיך ארום דא, יעדער איז דא געווען. ס'איז א תורה'דיגע שבת. ס'איז א זייער inspired שבת, יעדער איז happy, אמת'דיג, איך בין אריינגעקומען דא, איך ביי מלוה מלכה, איך האב געבעטן דעם עולם, גייטס אריין צום מלוה מלכה, נו נו אהא נו. טישן געפאקט, מען זיצט און מען לערנט, it's איין מינוט, לאמיר פרעגן עפעס, דו ביסט אויף פינף דרייסיג אזוי יעדע מאל ווי דו דארפסט אויפשטיין? נישט יעדע מאל, ברוך השם היינט האב איך שוין אויסגעלערנט דארף נישט אויף פינף דרייסיג, but פיר יאר צוריק האב איך געוואוסט בין איך געהאט paranoid שבת צופרי אז עס גייט זיין צו ס'איז דא coffee צו ס'איז דא מילך אינדרויסן so, און איך האב געוואוסט אז מען האט געזאגט אז דאס שטייט מען אויף פרי, איך האב געמיינט ס'שטייען אויף א מנין אידן, צוויי מנינים אידן, נישט אז אין זעקס אזייגער שוין געווען זיבן אזייגער שוין פארגעלערנט שיעורים דא, זאל שוין געווען אזוי געהעריג נאכמיטאג, כ'רעד שוין ותיקין מנין, געפאקטע ותיקין מנין דא היינט אויכעט, but דא איז א. עולם איז אויף פרי דא, מען זיצט און מען לערנט, literally מען לערנט דא, ס'איז ס'איז א ישיבה פון בעל בתים. דו זעסט דאס א גאנצן טאג, איך האב געמיינט אז נאך ווייסט נאך נאך די סעודה וועט מען זיך גיין, ס'איז געווען א לאנגע דאווענען, מען הייבט אן אכט אזייגער, די אכט אזייגער איז א ליטווישע מעשה אדער ס'איז. כ'זאג די אמת, לויט די schedule אז מ'שטייט אויף פינף דרייסיג דא צו לערנען איז נישט קיין פראבלעם צו דאווענען אכט אזייגער, I don't see what פארקערט, אכט אזייגער איז שוין שוין מער נאכמיטאג צייט, ס'מאכט sense. דו האלטסט דו נעמסט די בחינות אויך? ניין. ס'דא וואס זאגן אז די. כ'וויל נעמען די בחינות, כ'בין נאכנישט אנגעקומען צו דעם. וואס לייגן זיך אריין א דאס איז נישט וועגן די געלט אויס, ווייל ס'לייגט זיך אריין אין א. אמת, אמת, איך וועל זאגן, איך וועל זאגן, ס'איז definitely א שטארקע push וואס ס'מאכט דיר קענען לערנען טיפער, ס'מאכט דיר לערנען בעסער, ווייל דו ווייסט דארפסט דיך פארהערן, but כ'האב נאכנישט געקענט צו דעם commit ן, קען זיין אפשר וועל איך מיך יעצט אנהייבן מיט דעם, but איך האב נאכנישט געקענט commit ן, קודם ס'קומט אויס זייער אסאך איך בין נישט דא ביי די בחינות, און אנהייב פלעג איך נעמען, אנהייב פלעג איך גיין צו די בחינות. זענען אסאך פלעצער. יא, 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 but אנהייב פלעג איך נעמען, אבער ס'איז שוין געווארן שווער, ס'איז נישט אייביג גרינג. especially יעצט ווען איך בין behind אביסל, but אפשר, אפשר די נעקסטע מאל נעמען מיר בחינות בעזהשי"ת. אויב ס'ארבעט אן דעם ביז ארבעט איך אן דעם. ס'איז definitely בחינות אסאך מער ווייסט ווי כ'האב אמאל געהערט ביי. אגב, אייזיק האניג איז יעצט דא דורכגעגאנגען, איך וויל אים נישט אריינשלעפן. איך, ער, אה, מינוט, איך זעה, אייזיק קום אריין א מינוט דא, איך וויל נישט, רוף נישט אריין, קום דא מער דא, איך וויל נישט, איין מינוט, דו ביסט דא, עפעס מוזטו, אגב, איך קען נישט אויסדרייען די קעמערע ווייל איך וויל נישט אריינכאפן, קום אהער, אייזיק, דו ביסט דא live, דו מוזט יעצט שוין קומען, דער עולם וועט פרעגן ווי אייזיק איז. איך גיי שוין אהיים. איך ווייס! יא איין ווארט וויל איך זאלסט מיר זאגן. איין מינוט איך וויל נישט. ניין ניין אייזיק אייזיק אייזיק. אייזיק קום דא אויף די זייט דארט דארט ניין דו דארפסט האבן די mic. איין מינוט נאר. יא איין מינוט. כ'האב זיי נישט כ'האב זיי נישט ניין וויאזוי דו ווילסט. קוק אן. איך וויל פרעגן איין מינוט איך זעה אז יעדער פון די staff איז אטאמאטיש. איין מינוט נאר. אייזיק דו האלטסט מיט דעם עמוד יומי? ניין, גראדע פלעג איך לערנען משנה ברורה צוזאמען מיטן אלטן גבאי ר' אהרן גבאי, דו געדענקסט ר' אהרן גבאי, יא? יא יא. ר' אהרן גבאי, ער איז געווען דער מנהל אמאל פון דרשי דא אין ניו יארק, פון די גאנצע ניו יארק, ניו דזשערסי, פון דא אין אמעריקע באמת, so פלעג איך לערנען מיט אים בחברותא יעדן טאג משנה ברורה, אבער דאס, איך בין א דרשי איד. א דרשי איד. יא. ס'איז געווען אבער דער ס'איז געווען, לאמיר דיר איינס זאגן, יו נאו, כ'האלט אפשר נישט מיט דעם, כ'האב אבער שוין חשק מיטצוהאלטן. נאך דעם שבת האב איך שוין חשק מיטצוהאלטן. כ'הייב מיך שוין אן אביסל צו פילן אומבאקוועם דא אז איך האלט נישט מיט. פארשטייסט? אבער ס'איז געווען א געהויבענע שבת, באמת. ס'איז געווען, באמת, ס'איז געווען עפעס something out of this world. ס'איז געווען א מורא'דיגע רואיגקייט. מורא'דיג רואיג. עפעס, כ'האב געזאגט אז ער האט א גרויס חלק אין דער רואיגקייט. ווייל באמת, איך מיין עס אמת'דיג, איך ווייס נישט, אסאך מאל מען קומט אריין שבת און מ'גייט, איך פרעג אסאך ארום גיין, מען קומט אריין אזוי אנגעצויגן, קומט אריין אלעס איז כאילו לא היה, אלעס. זעסט אים, זעסט די רואיגקייט, עס ווערט רואיג. איך בין אנגעקומען די ערב שבת, כ'בין געווען אביסל אזוי מטושטש, איך ווייס נישט, כ'בין אנגעקומען דא, צוביסלעך געווארן רואיג, כ'האב שוין מורא אהיים צו גיין, איך זאג, איך טראכט שוין אביסל דא צו בלייבן. אייזיק, איך מוז דיך ווידער באדאנקען, ליינער, איך האב נישט געוואוסט, איך האב דיר געפרעגט פארדעם צו ס'גייט זיין א רזא דשבת, דאס גלייך איך זייער צו הערן פון דיר. און עס איז נישט געווען זיכער, ווענדט זיך, ווענדט זיך, ווייס איך, ווענדט זיך דערויף, ס'איז געווען לעילוי, יא לאמיר זאגן א מינוט, עס איז געווען ממש, אז קודם ביסטו אפגעשטארבן מיט דעם זאל, ס'איז געווען, גאנצן tent האט זיך, ווייט, ווייט, נו. ס'איז געווען, ס'איז טאקע, ס'איז געווען באמת, ס'האט זיך געוואנדן, דא קלאפט דאך יעדע זאך אויפן זייגער, און ס'איז געווען א שאלה צו כ'זאל מאכן דעם רזא דשבת צו נישט, איינער האט געזאגט די גאנצע, איינער האט געזאגט א האלבע, איינער האט געזאגט אינגאנצן נישט, צום סוף, געווען א גרויסע meeting, sorry, ס'געווען א meeting, מ'האט אפגעמאכט א יא, די גאנצע. ווער איז אין די meeting, די שירה חברה? ניין, די די די, ניין, די אנפירערס, די גבאים, די מנהלים, נו, די. נישט די מנהלים. נישט די מנהלים, ס'איז געווען א געהעריגע meeting. ברוך השם מ'האט זוכה געווען. מ'האט זוכה געווען אז מ'האט אפגעמאכט, מ'זאגט יא, און איך האב באמת הנאה געהאט, ווייל כ'האב געזען ס'דא א סייעתא דשמיא. זייער געשמאק. ס'איז פון א כח התורה, נו. ס'נישט קיין חכמות. אבער א גרינגע רייזע, ווען דער עולם ווייסט שוין יעצט פארטאגס. I'm sorry. ס'איז נישט I'm sorry, מ'דארף האבן אפאר ווערטער פון דיר. ביסט גוט, ביסט גוט. okay, האבן מיר אריינגעכאפט דא אייזיק'ן, רבי אייזיק ווייס, דער בארימטער בעל מנגן. יעצט לאמיר finalize וואס? רבי אייזיק האניג. דריי פארטאגס מעג מען שוין, איך ברויך נישט שלאפן שבת. okay. פשוט הנאה געהאט אידן לערנען. וואס איז דרשי? כ'ווייס נישט. איך בין נישט דרשי. איך ברוך השם האב א זכי' צו זיין א חלק צו ארבעטן מיט דרשי. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. אייזיק האט געזאגט ער איז א דרשי איד. איך בין אויך א דרשי איד, אבער איך בין נישט דרשי. צו זאגן אז מ'איז מיט דרשי דארף מען זיין א זכי' צו זאגן אז מ'איז א חלק פון אזא פון אזא הייליגע זאך. but וואס איך זע פון דרשי איז זייער simple. ס'מאכט אז אידן זאלן אריינלייגן אין זייער טאגליכע טעגליכע schedule אז די first priority פונעם טאג, און די first priority ווען ס'איז דא א מינוט ליידיג, איז לערנען. דאס איז די priority. דאס קוקן די אידן דא. זענען happy, דרייען זיך ארום צופרידן, דו קענסט זען יעדער מענטש האט א priority אין לעבן, יעדער מענטש האט זאכן וואס ער טוט אינדערצווישן די צייט ווען ער איז נישט אזוי busy, איינער גייט ארויף דא, איינער טוט דאס, איינער טוט דאס, די אידן זענען דען דא געווען אויף שבת, די priority פון די מענטשן זענען לערנען, איך ווייס נישט וואס, איינער איינער ירושלמי, איינער בבלי, איינער הלכה, איינער מוסר, איך ווייס נישט וואס, אבער זייער priority פון זייער מענטשן, די מענטשן זענען דא געווען אויף שבת איז לערנען. און דאס איז א זייער שטארקע זאך, א שטארקע, ס'איז נישט ס'איז נישט about די movement, ס'איז די excitement צו זען דא, וואס דאס וואס די דא, איך זע למשל איך זע מענטשן וואס זענען אנגעקומען דא, איך ווייס ביי שלש סעודות זע איך ווי מענטשן נעמען ארויס פון טאש copies פון גמרא. אנדערע ווערטער איז ער געגאנגען, גמרא געהאט ער געגאנגען, ניין ער געהאט זיין, ער געגאנגען ערב שבת, געגאנגען מאכן copies פון זיין גמרא וואס ער דארף ענדיגן, ווייל דאס האט ער אין זיין טאש. ס'איז basically, ס'איז נישט אז ער איז דא געווען, ער האט געטראפן א גמרא צו זיך לערנען, ער איז געקומען prepared מיט א גמרא, מיט copies פון די גמרא, מיט זיין, דאס איז זיין priority, און דאס איז זייער interesting צו watch ן, צו זען דא, ס'איז א זכי' צו זיין אזא פלאץ מיט מענטשן, צו זען וואס דער איד האט, וואס דער ר' דוד האט געטון דא, א פלאץ האט גענומען אידן און גענומען אויף זייער priority צו זיין לערנען, it's mind blowing צו זען, און sometimes עס גיבט דיר א חיוב צו פילן אביסל אזוי ווי האלא, ווי ביסטו, וואס טוסטו, so it's it was it was so so deep emotional די שבת, נישט קיין organization, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין מענטשן וואס דארפן, ס'איז סתם ווי אידן מ'לערנט, that's all, מ'לערנט, that's it, צופרי, ביינאכט, פארטאגס, כ'זאג דיר, האסט דיך מיטגעהאלטן דא, ס'איז נישט געווען דא קיין איין פלאץ, איין צייט פונעם טאג אדער ביינאכט די פלאץ איז געווען ליידיג, אדער האט מען געלערנט, מ'געבט א דרשה, א שיעור כללי, it was very very nice, very nice ברוך השם. ס'איז געווען עפעס something special. הודיע להשם. און דער אמת איז אזוי אז מ'האלט עס מיט קען מען זעהן און אביסל פארשטיין אביסל וואס עס טוט זיך. יא. אינדרויסן הערט מען, און דער אמת איז אז רוב מענטשן האבן זיך צוגעכאפט נישט פון זיין דא. אבער? מענטשן וואס האבן זיך צוגעשטעלט צו די שיעור, זענען א חלק פון די שיעור, זענען נישט געווען אויף א שבת. correct. אבער צו פארשטיין וואס די שבת איז, איז נאר ווען מ'איז דא. מ'זעט, ס'קוקט אויס אביסל, ווייסט זעסט אינטערעסאנטע זאך, דו זעסט אידן וואס זיצן אליין, און דו זעסט אידן אין like I said, פאר מיר האט עס גע hit ווען כ'האב געזען אז ס'איז נישט די ראש ישיבות מיט מגיד שיעורים זיצן און לערנען, ס'זענען בעלי בתים, אידן מיט ביזנעסער, געזעצן א איד דא, כ'האב פארגעסן זיין נאמען, פרידמאן, איך שוין נישט, ער האט ריזיגע ביזנעסער מיט ארבעטערס מיט זאכן, ער, זיין priority איז לערנען, that's his priority. עס געבט א חיוב פאר א מענטש צו זען אז נישט אז ביסט א ארבעטסט טאקע האסט א ביזנעס ברוך השם מאכסט פרנסה, but ס'איז דא נאך עפעס וויכטיג אין לעבן ס'הייסט לערנען. כ'ווייס נישט וועם צו פרעגן, כ'האב געוואלט פרעגן ר' דוד אליין וואס איז די זכות וואס האט אים געגעבן דעם זכות? אה, שטארקע זכות דאס. אבער ער איז זייער איז איינגעהאלטן, איז יעדער איז זייער אויסגערעכנט, דו האנדלסט אמאל מיט אים? יא, כ'רעד מיט אים היפש, נישט זייער אסאך, but כ'רעד מיט אים היפש אסאך. ער האט זייער, ער איז זייער top זיכער מאכן אז אלע זאכן, אלעס איז קלאפט, עס איז א כבוד, עס איז מכובד'יג, so ער איז נישט די, ער איז זייער זייער involved אין אסאך details און phone calls און meetings, so איז ער וויל זיכער מאכן אז מען שטעלט אויס דעם שבת אויפן סיי פארשטייט זיך ברוחניות, פארשטייט זיך די גשמיות זאל אויך מיטקלאפן, זאל נישט זיין, זאל נישט זיין אז מען זאגט, אלעס זאל זיין ווי מען זאגט לצד יעשה הטוב, געשמאק, באקוועם פאר די מענטשן וואס זיי קומען. מ'האט געפרובירט למשל געווען פארנומען פאר פאר אפאר וואכן צוריק אפשר קען מען יא טרעפן א האטעל וואס איז מיט פינף מינוט ווייניגער צו walk ן זאל זיין פשוט גרינגער פאר די מענטשן נישט דארפן אזוי ווייט walk ן למעשה יענע האטעל געווען זיך שוין אויסגעהאט נישט גענוג שטיבער זאג ער איז איך רעד מיט אים נישט נישט אויף daily basis פארשטייט זיך אבער איך רעד מיט אים היפש אסאך ברוך השם. אינטערעסאנטע זאך, איך בין געזיצן לעבן איינעם שבת ביי די סעודה, וואס איז לערנט לכאורה, ער האט געזאגט ביי חברותא אבער איך מיין אז ער לערנט מער מיט אים, האט א ביים שיעור. אה ניין, ער זאגט מיר אויך אז ער נעמט איבער, ער לערנט פאר ווען ער איז נישט דא. ס'הייסט ווען ער פארט אוועק אין טאראנטא. און ער האט עפעס אויסגערעכנט עפעס זיבן שיעורים, ער ווייסט נישט ווען פונקטליך ער ארבעט אבער. יא. so, ער איז אויך אויך איך זעה דיך ווען מען schedule ט meetings איז ווייסט מען שוין א וואך פארדעם, פרעגסט מיך יעצט למשל ווען ווילסטו מיר meet ן מארגן, איך ווייס נישט, קום איך מארגן, כ'זאג ווען I'm available, אגב צופרי אפשר ביינאכט, I don't know, ער קען schedule ן א וואך פארדעם אויף דינסטאג אויף מיטוואך four fifteen. ער ווייסט און שוין. דו מוזט זיין גרייט. יא יא אבער איך זאג אבער ער ער איז prepared ער ווייסט ווען ער האט א schedule ס'איז דא א schedule פון פארן פון שיעורים פון די. ווייסט איך האב געזען נאך א אינטערעסאנטע זאך פון אים. נו. בשעת די דרשה איז געווען אזוי איך האב אסאך אליין געזאגט בשעת מ'האט גערעדט פון אים. נו. ס'איז גארנישט קיין מאכט נישט קיין נפקא מינה מ'האט אים אויסגערימט דארט. זעט נישט אויס ווי דאס איז וואס ער וויל. יא א איד וואס מיינט עס אמת'דיג איז איז וויל אז די אידן זאלן עס לערנען. ארי thank you, האסט מיר געגעבן די צוואנציג מינוט, נישט פאר מיר, פאר פארן עולם פארשטייט זיך. און זאלסט האבן הצלחה און סייעתא דשמיא. אמן. עס איז דא נאך אפאר אידן וואס האבן לכבוד דעם זיך צושטעלן. אה. האט זיך אלעס געלוינט דא, ס'איז די פארטאגס שעה. זאג פאר די אידן זאלן האבן. יא. און לעילוי נשמת? יוסף יהושע בן אליעזר. רבי שלום זעהן גוטע בשורות אלעמאל און שטענדיג. אמן אמן, שכוח. Thank you. גוטע וואך.